Pepo Bey benim yaklaşık olarak 7 yıldır horlama protezi kullanan hastam. İlk horlama protezini 7 yıl önce yaptık. Bugün ikincisini yaptırmaya geldi. Ben böyle eski hastalardan önce hemen soruyorum. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra neler değişti? Valla protezden önce eşim çok şikayetçiydi horlamamdan dolayı. Protezle birlikte bu şikayetler yani minimuma yok gibi. Tabii ki geçen süre zarfında protezi yenilemem gerekti. Bugün de yenilemeye geldik. Evet. Aslında iyi kullanmışsınız. 7 sene çok iddialı bir süre. Güzel olmuş ama. Evet, evet. Evet, yeni protez tabii ki eski protez zamana bağlarak uzun süreden dolayı biraz gevşeme yapabilir. Evet. Şimdi yeni protez daha sıkı, daha etkili olacak, daha güçlü olacak. Evet. Teşekkür ediyoruz. Biz de rica Elinize ederiz. sağlık. Sağ olun, teşekkür ederiz. Sağ olun.